Karai Kasang a mungga hte na shadum hpe gaw ga wu. Dai rai yang, nang kaning anhte hkrat sum ai ten hta rai timung, mi na chyum mungga hte maren, Karai Kasang a mungga hpe madat la nna hkan nang ai wa gaw, kaning anhte nbung laru ma ru yang ru, myit jau, grau nna, yak hkak ai ten hta grau nna akyu hpyi ai, grau nna shakut ai rai nga. Dai rai majaw gaw, anhte a sinlum hpe Karai Kasang mungga hte jahpring nna, Karai Kasang a ra sharawng ai rau hkan shatup yang, yak hkak ai ten ni hta mung hkrat sum ai n re sha, yak hkak ai ten gaw grau nna tsawng tsaw ai de du shangun ai rai nga. Dai rai majaw gaw, ndai anhte a myit masin hpe e Karai Kasang a mungga hte jahpring ga. Mungkan sutgan arawng ya gaw, jahkring sha myi hprap zawn sha rai nga. Anhte a mungdan ni mung, mungdan ningbaw ni mung, Karai Kasang a mungga hte gaw gap yang, anhte mungdan gaw galoi mung grin ai, ngang kang ai, sut su ngam ai, awng dang ai chyeju anhte a mungdan lu la na re. Dai ni anhte kanau kana rai nga ai Mary Sumlut Brit hta, 50 hpring ai chyeju gaw, ja Jubili rai nga ai. Dai mai wa sai bat hta e grai machyi makaw hkrum ai. Ndai 50 gaw grai hpung ja rai sa. 25 ning, 50 ning, 75 ning. Ndai shaning ni hta gaw Karai Kasang gaw laklai chyeju jaw ai shaning rai sa. Ya dai ning 2025 ning ma, laklai ai myit mada shara Jubili rai sa. Karai Kasang gaw she zawn e nhtoi n gam shagu hta e, laklai chyeju jaw na matu shi galoi mung hpan da. Dai salum kaw e Karai Kasang mungga ni hte e jahpring shatsat nna, sak hkrung ai rai yang, gade yak hkak ai rai timung, galoi hkrat sum ai n nga. Dai n re sha, anhte salum hta e, ndai mungkan a sutgan arawng aya ja gumhpraw, gumrawng gumtawng ai lam ni rau sha jahpring da rai yang, kachyi mi yak hkak ai hte gaw, kalang da e myit htum hkrat sum mat ai rai nga. Dai rai majaw gaw, anhte kalang lang gaw, anhte mungkan ga ai mu lu ni hten mat yang, anhte gaw hkrat sum mat sai matu n rai nga ai. Anhte myit masin n hkrat sum timsang gaw, mungkan ga e galoi n sum shi dai hpe dum ga. Anhte mu lu ai mungkan ga na, kaning anhte htingnu kaba, kaning anhte ma yawng mat mat yang gaw, anhte salum wa Karai Kasang a mungga hte kaja lam hte hpring chyat nna, asum n jaw timsang gaw, galoi n sum ai. Mungdan langai hpe gaw gap yang, ndai nten n-gup rau gaw gap, salum rau gaw gap. Nawku hpung hpe gaw gap yang, kasi kangau n-gup hte gaw gap, salum hte gaw gap. Na a salum gade ram kaba ngu hpe yu nna, na a ahpung ahpawng, na a atai wai gade ram kaba ngu hpe chye. Dai ni anhte a kanau kana rai nga ai Mary Sumlut Brit hta, shi a uhpung uhpawng, shi a mahkyin jinghku, shi a atai wai hpe, shi a salum hta e gaw gap da ai majaw sha, ndai zawn e na masha law law wu wu di di ai, dai ni shi a shangai nhtoi hta e hkrum tsup ai rai nga ai. Dai re ai majaw gaw, anhte a masin salum gaw ahkyak di. Kalang lang anhte shadu gaw, kasi kangau n-gup de grai chye shaga, grai chye tsun rai gaw, masha na hpang de grai hkan na hkum shadu. Kalang lang n-gup de gaw grai chye tsun ai, rai tim, shi a myit masin gaw, myit magaw ai, masu hkalem ai myit masin ni rawng yang, dai n-gup gaw hkrit hpa n-gup dai nna, masha shi a hpang de galai n hkan ai. Dai rai majaw, dai ni na kabu gara shiga hta mung Madu Yesu tsun, ngai hpe Madu e, Madu e nga nna, nanhte sumsing mungdan shang lu na n re. Anhte gaw Karai Kasang hpe n-gup hte sha shakawn nna, anhte salum gaw Karai Kasang n ra ai lam ni hpe galaw nna, htaw grai tsan ai de, Karai Kasang hte tsan ai du nga. Dai rai majaw gaw, dai n-gup hte sha shakawn ai wa gaw Karai Kasang n ra sharawng ai. Dai salum kata hta sha Karai Kasang gaw shanu nga nna, uhpung uhpawng kaba langai mi hte shi hpe nawku daw jau na ra ai. Dai rai majaw gaw, anhte ndai n-gup hte sha shakawn ai hpa baw de rai bung a ta? N-gup gaw grai chye shapyaw nna, grai chye tsun ai ni gaw, ndai nlung lungrawk grai hpring chyat ai hka shi hte bung nga, ya wora Laiza hka e, dai Jarip kaw na hka, hka hpunla manu mana ja ai, grai ngoi grai garu ai. Hpa majaw, dai hka shi gaw nlung lungrawk ni hte hpring chyat ai nga, hka mung n sung ai rai nga, dai majaw gaw majoi garu taw, rai timung, hka shi hka gaw e, hpa nlung mung n rawng yang, hka grai sung ai hka nu ni gaw zim nga nna lu hkrat ai rai nga. Dai rai majaw gaw, hka shi grai garu yang hka sung na hkum shadu, grai n nga. Dai hte maren anhte a prat ai, anhte a n-gup ga mau ni grai tsun, grai chye shaga, grai chye shapyaw shagu gaw, anhte salum hpe bai malap kau chye. Anhte ndai salum hta e grai tang nna grai sung ai wa gaw, nau mung n shaga na re, ra ai hpe sha hkrak tsun chye shaga rai na. Dai re majaw gaw, anhte a salum hpe galoi mung sadi ga. Dai re majaw gaw, anhte dai salum gaw, kalang lang anhte sara wunli hkoi sit hkan de salum hpe ga na rai yang, salum hpe shaw la na kaga kaw e shaw sai lam kaga de matut nna, shinggan de hkring shaw da mai. Salum wa hka majaw gumhtawn ai ngu gaw Karai Kasang sha chye. Dai salum wa galoi hkring mat na re gaw Karai Kasang sha chye. Dai re majaw gaw, dai salum hta e anhte a kaja lam ni hpe e bang da na ahkyak ai. Dai salum hta e anhte kaning re bang da ai ngu hte hkan nna, anhte a grup yin hpe anhte gaw kap ma ai. Anhte a salum hta e n yu n dawng ai lam ni, n hkru n kaja lam ni, matse lye ai lam ni hpe e anhte bang da yang, anhte grup yin hta e dai zawn re hpring chyat wa na re. Dai n re sha, anhte salum hta e Karai Kasang a mungga, kaja ai lam ni, Karai Kasang a ra sharawng ai lam ni hpe anhte salum hta e bang da rai yang, dai salum kaw na pru wa ai ga si ga ngau shagu gaw, anhte a grup yin hpe simsa shangun ai, kabu gara shangun ai, myit ngwi myit pyaw shangun ai, byin tai wa ai. Dai rai majaw, tsawra nu wa hpunau ni, masha mungdan hta e, shanhte a mungdan hpe salum hte gaw kap ai rai nga ai. Dai salum hte e gaw kap ai hte maren, dai salum kaw e Karai Kasang a mungga hte e gaw kap ai, Karai Kasang a mungga hpe hkan nang hkan tam shakut nna, dai hpe e salum hta e shatsawm ai rai nga ai. Dai re majaw gaw, dai Karai Kasang a mungga hpe e hkan nang madat nna hkan nang shakut ai wa gaw, lunghkrung hta e gaw kap da ai nta htingnu hte bung ai. Hpa majaw, anhte a masin salum gaw ahkyak hte, dai zawn re ai myitsin salum ngang kang ai, tengman dinghpring ai, kaja lam rau hpring chyat ai salum ni rau hpring tsup ai ningbaw ningla ni, anhte a mungdan, anhte a buga hta e, lani mi, anhte hpe lam woi ai ni, anhte hta e galoi mung gaw pru wa u ga, galoi mung akyu hpyi ya na, tatut ya aten hta e shakut taw nga ai anhte a ningbaw ningla ni a matu mung, anhte jat jat akyu hpyi ya na, shanhte hpe e Karai Kasang gaw shanhte salum hta e kaja myit masin, mungdan ni hpe e tengman tara rap ra ai awng padang ai simsa hte woi sa lu myit masin ni hpe e Karai Kasang bang ya na matu, anhte galoi mung akyu hpyi ya ra. Dai re majaw gaw, dai ni Madu Yesu gaw anhte hpe shadum ya, shi hpe e, Madu e, Madu e, ngu nna sha, n-gup hte sha shagrau, n-gup hte sha shakawn nna, anhte hkan sa ai hpe gaw, galoi mung shi anhte hpe n ra sharawng ai. Dai re majaw gaw, anhte wuhpung wuhpang hpe langai hpe galai shai na rai yang, masha ni hpe dang jaw nna, ari dan jaw nna, masha langai hpe wuhpung wuhpang hpe galai shai n mai ni? Dai re majaw, masha mungdan na ni gaw shinggyim masha wuhpung wuhpang hpe galai shai yang, masha hpe n adawt ai, salum hpe adawt ai rai nga ai. Shi a salum hpe gram lajang ai. Dai re majaw gaw, anhte masha mungdan na masha ma ni hpe gram ai ten hta e, masha hpe kayat di n gram ai. Shanhte a salum hpe sha gram ya, gara hku gram a ta? Ma kaji ni, kaji ten hta e lama mi kaja galaw yang, oh, bravo, very good, shakawn ai. Shakawn ai a marang e ma de gaw shi a salum hta e kabu gara awng sharawng nna, kaja galaw hpe matut galaw wa. Bai na sai, lama ma shi galaw shut ai ten hta mung, shi sa tawngban ai ten, oh, sorry, nga, chye tsun ga sharin yang, lama ma shut yang shi gaw, sorry yaw, nga tsun yang, shi hpe bai mara dat ai. Dai re majaw gaw, shi gaw teng ai tsun na, kaja tsun na, n hkrit ai, n kaya. Anhte gaw nang gaw lama mi ma ni hpe shut dat ai taw, kayat dat ai, jahkrit dat ai, dai gaw ma dai hpang e n kaja galaw sa kaw na gaw, anhte hkrit mat wa, dai gaw hpang e kaba wa yang gaw, kalang kaji yang chye masu wa, htaw kaba si ten du hkra masu chye mat wa, hkrit ai majaw masu rai nga. Dai re majaw gaw, masha mungdan na ma ni hpe gaw, n hkrit hkra, galoi mung shanhte ma ni hpe sharin ai. N hkrit ai ma wa gaw galoi mung teng ai sha tsun ai rai sa. Hkrit ai wa gaw galoi mung n teng ai chyeju anhte tsun ra mat ai. Dai re majaw gaw, kaji kaw na n hkrit n kang rai hkra, anhte ma ni hpe shanhte sharin ai. ndai n hkrit na matu gaw, anhte hkumhkrang bala tawng ai rau n seng ai rai sa, salum rau e seng. Dai salum hta e, teng ai lam, kaja lam ni hpe galoi mung bang ya nga. Dai rai majaw gaw, tsawra nu wa hpunau ni, dai ni na kabu gara shiga gaw, anhte Karai Kasang hpe shakawn yang, nten rau sha n re sha, anhte a salum hte sha shakawn lu hkra galoi mung, anhte shakut sawm sa ra. Karai Kasang hpe gaw, Madu e, Madu e, nga na akyu hpyi nna, anhte kaja wa, anhte hpyi ai lam lu wa yang gaw, kaja wa, anhte ra sharawng ai lam lu wa yang gaw, Karai Kasang n ra sharawng ai lam ni bai matut galaw mat wa. Dai gaw hpa baw ra bung a ta? Myi kaw na shi ra sha hpyi nna, Karai Kasang hpe tsawra ai n re, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn mayu n re sha, tinang ra ai hpe sha hpyi la mayu nna, Karai Kasang hpang de sit shang ai rai nga ai. Dai rai majaw gaw, Karai Kasang gaw dai wa gaw, ngai hpe n-gup hte sha shakawn ai, shi a salum gaw ngai hte tsan ga nga ai, nga nna mara shakawn ai rai nga ai. Dai rai majaw gaw, kalang lang anhte chyum mungga rawng ai, Madu e, Madu e, nga nna, nanhte sumsing mungdan shang lu na n re. Rai nga ai, dai shaloi, shi sumsing mungdan dai shang mayu ten hta e, Madu e, mungkan gai nga ten dai na a mying hte anhte masha ni hpe grai shamai ya sai le, nang na lam e anhte grai hkaw ya sai le, na mying hte ngai anhte masha grai shamai ya sai le, nga nna tsun ai shaloi, Madu Yesu gaw, nanhte hpe ngai n chye ai, nga nna bai htan na ra ai. Dai ni gaw kadai ni rai? N-gup rau sha shakawn ai rai nga ai. Dai mi gaw, dai Madu Yesu mying hte e anhte masha law law hpe shamai ai, masha ni hpe hkaw tsun ai, masha ni hpe shaman ya. Dai gaw hpa majaw Madu Yesu anhte hpe n chye ta? Nang dai zawn e hkaw tsun ai, nang dai zawn e shamai shatsai ai, nang dai zawn e na mungga kaja hkaw ten hta e, nang gaw Karai Kasang hpe tsawra na hkaw n re sha, nang hpe e masha ni shakawn kungdawn na matu nang hkaw tsun nna shamai hkawm ai re. Nang hpe n shakawn yang, nang n galaw rai nga. Dai rai majaw gaw, anhte gaw hkaw tsun ai ten hta rai timung, masha hpe machyi makaw shamai ai ten hta rai timung, kabu gara hkaw tsun ai lam gaw, tinang a arawng a matu n re sha, Karai Kasang a hpung shingkang a matu re ngu nna, galoi mung myit dum ra nga ga. Dai majaw, tsawra nu wa hpunau ni, dai ni nanhte anhte a prat hta e, shaning 50 ning du hkra Karai Kasang a chyeju hte hkawm sa lu ai. Laning mi, laning mi, asak aprat tawt lai lu gaw, Karai Kasang a chyeju rai. Ya masha law malawng gaw, tinang asak kaba wa yang, tinang na asak hpe n kam tsun ai rai sa. Asak kaji e, asak 25 ning ram du hkra gaw, nang asak gade ning birthday rai, nga tsun yang, 25 ning, 18 ning tsun gu. Rai timung, 50 ning lahta de rai yang, tsun n gwi wa. Dai anhte na jau dai jawng ma manang ngai nga, shi gaw jau dai jawng shang ai ten hta gaw, kaga ni gaw law malawng gaw i asak 18, 19 a jau dai jawng shang ai. Shi gaw asak 40 ram re ai jau dai jawng shang yang gaw, shi asak tsun yang gaw, nhtawk ai ma ni rau nga yang gaw, birthday kalang galaw shaloi gaw, manang ni gaw san ai, na gade ning birthday ma nga san ai shaloi gaw, asak hkum san, hkru hkra shau, asak tsun dan na wa, kaya. Tsun yu gaw, anhte lani mi asak kaba wa mu, Karai Kasang a chyeju grau lu la ai hpe anhte malap taw nga. Anhte asak kaba wa magang, kaba wa magang, Karai Kasang a chyeju grau na tsawm hta kaba wa. Wa jau shan dum tsun ai langai mi nga. Anhte ni gaw da asak kaji ten hta e, gade ma lamu de pyen hkra ma byin timung da, asak kaba ni a, shi a shingkang shingwang, shi a sari sadang, shi a tsun shaga lam ni hpe anhte gara hku mung n lu dep ai. Rai nga ai, asak kaba wa ten hta shi a myi man ni wa, masha yu yang hkungga la ra ging ai, si mani ai, sari sadang rawng ai myi man ni shi hta kau ai, asak aprat shi hte shi tsawm htam mat ai rai nga ai. Ya nkau gaw kaji yang gaw i grai hkum shan, grai tsawm ai, hpring tsup ai, grai tsawm shakya, myit kap ba ja n ra, baw masit ba n ra ga tsawm htam. Rai timung, masha ni a hkungga na ram myi man wa n rai nga ai. Tsawm htap ai hte hkungga la ra ging ai myi man gaw n bung nga ai. Dai hta grau ai gaw, Karai Kasang a mungga, Karai Kasang a ra sharawng ai lam hpe hkan nang ai wa na myi man hte e, kaga, yu yu sutgan arawng aya rau lu nna, myi man hte n bung nga ai. Dai majaw, tsawra nu wa hpunau ni, dai ni nanhte anhte a salum hpe hpa baw rau gaw gap da na ta? Mungkan sutgan arawng aya rau na salum hpe n gaw gap. Ya dai ni e mungkan ga hpe karum shingtau ai uhpung uhpung shagu gaw, ndai Chyum laika gaw e lap kap nna gaw gap da ai hpe galoi hkum malap. Dai ni nanhte anhte hpe hpyen yen ni hpe karum taw nga ai, Karu Na law, Hpa Foundation law, Nya Foundation law, yawng gaw ndai Chyum laika kaw na Chyum mungga hpe lakap nna gaw gap da nna, mungkan masha ni hpe jaw sha taw re ai hpe hkum la. Dai ni anhte Catholic nawku hpung na, Karu Na uhpung uhpawng, KMSS Karu Na hpung ni mung, dai Germany mungdan na ni, alu bang ai, shanhte mungdan gaw alu a hpung sha nga yang, alu n bang ai re, lahka kaw na shanhte atsut anan di da kau ai. Dai ni jaw ai hpe anhte dai ni sha taw ai. Karai Kasang a mungga hte gaw gap da uhpung uhpawng ring gaw, gade sut su de masha hpe lap ni jaw na, shi a salum hta n rawng ai sa. Karai Kasang a mungga hte gaw gap da ai uhpung uhpawng gaw, tinang gaw hpa n nga gaw naw, naw jaw na naw nga. Ya anhte na ndai propaganda free day ngu ai, dai ni anhte uhpung uhpawng kaba langai mi nga, mungkan ting hpe yak hkak ai ni hpe karum shingtau ai, uhpung uhpawng kaba rai nga. Dai ni hpe, dai hpe gaw gap ai wa gaw, ya jaw dai ni jaw gaw, gadi na kaba nan up hkang ya taw nga. Rai timung, uhpung uhpawng dai hpe nambat langai gaw gap ai gaw, numsha 16 ning rai numsha mai gaw gap ai sai. Shi mung grai matsan ai numsha rai. Rai timung, grup yin na grai mungkan majan byin ai majaw, hku hku nna shat sha na pawng muk taw mi ba n nga hkra, shanhte yak hkak ai ten hta e numsha dai mung grai matsan ai. Rai timung, shi mung kaga masha ni yak hkak ai hpe matsan dum nna, shi gaw akyu hpyi la nna, uhpung hpawng, kyu hpyi ai uhpung hpawng hpawng hkawng la nna she, shanhte kaw na marai langai mi e, dollar lap mi, lap mi, lap mi hpawng bang gaw, dai kaw na uhpung hpawng e kau mi, kau mi, kau mi gaw gap yang, dai ni gaw mungkan ting hpe karum lu ai uhpung uhpawng kaba tai mat ai. Dai ni anhte kanawn kana rai nga ai Mary Sumlut Bihtan, shi 50 ning hpring ai chyeju gaw, ja Jubilee rai nga ai. Lai mai wa sai bat hta e grai machyi makaw hkrum ai. Ndai 50 gaw grai hpung ja rai sa. 25 ning, 50 ning, 75 ning. Ndai shaning ni hta gaw Karai Kasang gaw laklai chyeju jaw ai shaning rai sa. Ya dai ning 2025 ning ma, laklai ai myit mada shara Jubilee rai sa. Karai Kasang gaw she zawn e nhtoi n-gam shagu hta e, laklai chyeju jaw na matu shi galoi mung hpan da, galoi mung masat da. Kalang na anhte mungkan e, ginra masa mung n ga, 25 ning hte kalang lang hka bai kaba wa kun, kaning kun rai wa, shingara maka mung dai hku rai nga. Dai hte maren Karai Kasang a nhtoi mung shani rai nga, 25 ning, 50 ning, 75, 100, dai shaning ni gaw manu mana hpung ja aten ai sa. Hpung ja aten hta e shaman chyeju laklai lu. Shaman chyeju lu na matu gaw, wudang hpai ra, Madu Yesu tsun ai, nye hpang hkan na ni gaw wudang hpai ra. Wudang dai gaw hpa baw rai ta? Shaman chyeju wudang rai, awng padang wudang rai. Yak hkak ai ten du sai kaw na gaw, shaman chyeju awng padang du ni? Dai majaw anhte kanau kana mung lai wa sai bat hta e, shi a 50 ning hpring ai machyi kau mai na kun nga shi tsang taw ai. Rai timung, ya dai ni gaw ahpraw asan e grau tsawm taw ai. Lai ma wa sai, dai na machyi makaw gaw shaman chyeju rai u ga. Ya kaw na 50 ning hpring kaw na, du na ra ai 50 langai kaw na, tsa lam asak prat galu ga, masha ni hpe grau na karum lu ai, shi a sum hta e Karai Kasang mungga hte hkan shatup nna, masha law law hpe grau grau karum lu ai, kanau kana tai u ga, yawng hpe mung Karai Kasang shaman ya u ga.